Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzaz imandar muttaki cóksiyot ól. Zun mukhalifin munafikin zun asé, munkiri jihad. Unore zodi Kurane Mojid, Furkane Hamid ar bicéc goríyore ar zoto hadise nobowi za asé, in biyaginore zodi bari boroi fagai diyo hába, boroi fagai, bariyore zodi boroi fagai hábai diyo, tarfore yó unor nefaki kolob firi no aibo. Bicéc gorí social mediat añár endilla beci gumra gumra hodún murid ól asé, zun añár gumrahiyotor kilip inore beci aza mari, beci cúndor gorí ere failbondi gorí gorí raikké tara bibinno software ot. Ettí maze maze kilip hodin loi e munafek bodbokto januar jahannamor mustahek. Zun bicéc gorí ARSA mukhalifin, munkiri jihad, endilla aró oinno oinno luwar lari surar fati zin jihador namor uore Arkanor zominolla ham goríbolla sa. Mutamuti jihad hoile unottu ga fure. Ayat no mane, hadis no mane. To un óilde soccai munafek Rohingyar bútore. Zun mukabalalla rediyo no, raziyo no, mukabalalla honikiye goitté saile yiánot propaganda gore. Endilla hodún ar beci gumra murid ól asé, ar gumrahiyotor obostár moidde. Añí to alhamdulillah, Allar fozole, Allah pakor bicéc meherbani, añí agó bála asílam. Kintu gumra manúc unor bodsohbote añí eddur háraf ói gelam, boi bila ahér háraf óite óite tarar fir óiye. Alhamdulillah, Allar fozole, Allah pak añáre gaibottún doiyar meherbani, maya doiya gorí Allah añáre hedayotor torof ainné. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allar hañsé lakó cukuriya. Allah zeno añáre touba obostát rakíyore imanor sóhit duniyaittú loi za. To beci boro afsusor hotá, tarar fir hedayot ói giyói, tara gumra táki, tara gumra táki de beci boro afsusor hotá. Ar ere añár murid ólor bútore añár gumrahiyotor obostát zun social mediat añár murid ól accíl. Añár fise fise táito. Ere bútore ítara hodún mufti óiye buli, ya moloi óiye buli hoór. E moloi mufti buli hoi, uno kilip loi nuro dod añár gumrahiyotor kilip inle. Soya. Manúc hoddúr gumra tái zagói, kintu tara e ziníccán tarar bútore his noór ze añárar hód uggúa fissaf hedayot ói giyói. Afsus, añára kena aijjó gumrahiyotor fótot tákilam buli. E hotágan tarattún dilot his noór. Tobe tara firolla afsus gorér. Tara e hotá afsus gorér de ze tara to jahannomi óiye óiye, mani tarar firoka jahannomi noór. Añí zehetu tarar fire asílam, añí gumrahiyotot asílam, hóraf óite óite hóraf manúc unor fissaf óilam, añáre tara firo mainní. Hotá no, bout haliyat óibo de añár gumra murid ól. To Allah pak añár gumra murid unore hedayot gorouk. Onora tamam báiyain social mediat zara mukhles báiyain asó, dua goriba. Zun munkere jihad asé, unore Allah zeno hedayot gore ba Allar elomot táile. Tobe munafek ólolla zodi tuñí hedayotor dua mago, dua goró dóite gile, ayate korima ekbar noó, yahá tok ke 70 bar. Kiyá? Endilla sura Toubar 80 nombor ayatot Allah pak hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallamore খেতাব gorí, tuñí taralla to bokcíc só ya no só, taralla tuñí mogferot só ya no só, estegfar goró ya no goró, yahá tok ke tuñí 70 bar goró na keno? Hotá kúb kiyal goró. Tarfore Allah pak endilla zun Allah, Allar Rosul loi kufuri gore de manúc asé, kufuri goijjé de asé, kufuri gorat táki de asé, endilla fasikin ólore Allah hedayot no gore. Bicéc gorí social mediat añár gumra murid ól, zun añár gumrahiyotor kilibore añza mari dóri dóriyore tara endilla bibinno software loiyore hefazotor sáte rakí social mediat propaganda gore. Zen niki Islahi Center zun asún biyagun prai añár murid óla. Islahi Center ziba asé, ibar moidde prai añár gumra murid óla ere furaiya faiba tuáñra. Endilla aró oinno oinno gurufot asé. Hotá no buzó? To nam dóri no hoir, to bilahér ki añár murid asíl ek somoi. To tarar Allah hedayot gorouk. Añí firi safattún hók bone taralla dua gorón nan. Kintu murid ól gumra táki, añí ki goittam? Tobe Allar hañsé taralla beca beci dua gorir. Hotá no buzó? Dua goilleo ham noór. Te ayat wagaira saile, ítaralla ekbar no 70 bar estegfar goilleo ham no óibo hoór. Kiyá Rosul sallam húd nizor ummotor bútottún zun munafikin asíl, unolla beci estegfar gorí dua goijjé, bilahér Allah pak Direct ayat nazil goijjé. Hé Rosul, tuñí tarálla istigfar goró, yá no goró. Tuñí ehár táki 70 bar goilló, ham óibar nái. Illa koume fasekor Allah hedayot no goren hoódde. Te ei hísafe Allah pak añár murid ól inore hedayot goríbo buli bormona no mor, zun añár furana kilibbat zin loiyóre gumrahiyotor kilib loi loi añza mari mari duñri duñri hái afsus gorí gorí bukkilar. Siriyalla. Te hísafe añí añár murid ól zun gumra murid asó, onorar hoidde hetab goridde, Allah pak onorar firore hedayot goijjé, alhamdulillah. Kintu tuáñra gumra táki giyó goi, añí beci afsus gorir. Etolla tuáñralla yiántu ayate touba tuli diya giyé, ze sura Tahrimor 8 nombor ayat, ar endilla sura Zumar 53 nombor ayat, ar endilla sura Toubar 102 nombor ayat. Aró aró laile tou diyum, ahadis za lage ta diyum. Tarfore yó tuáñra ekkán ain buzí fori óile ekka hedayotor torof aiyó, social mediat propaganda no goijjó. Añár gumra murid ól. Allah pak ei añár gumra murid unor tokdirot hedayot asé dóri Allah hedayot gorouk. Notoba behétor andazot tuáñralla duniya ahérat duno jahanot zilloti ar de beizzoti asé. Zara munkere jihad asó añár murid ólor bútore, ahéri touba gorí firi aiyó tuáñra fori toror uore. Notoba tuáñralla dordonak azab raikké Allah. To añí yián fura social mediar moidde zedún báiyain asó, biyagunor hetab goridde, onora kilib yián agagura nocor gorí do. Za tar fottek gumra murid ólor hana hana zai hóbor gán foóñse fán. Bicéc gorí Islahi Center zibá ibar moidde añár gumra murid ól bettal furai asé. Ebe tal thík asé de. Tar murid ólore hetab gorir, onora biyagun hedayotor torof louti aiyó, propaganda no goijjó, touba istigfar goró. Heda duha no goijjó, gali guluc no goijjó, nomaz duar apno, zikir azkaror apno, sob saite boro hotá, Allare dhoro. Allare dhoro, Rosul sallamor torika moto solo. To tuáñra yián no goille, zodi amale salehat no goródde óile, touba gorí, háles touba gorí firi no aiyódde óile, tóile tuáñralla dordonak azab asé. Eilla añár murid ólor bútore bout mufti asé, bout muhaddis buli hoi, eilla mufti guruf goijjé bole fotuwar guruf, guri gari saile ódde añár murid lot faiba. Eilla bout moloi hudun asé. Ó añár kilib inore follow gorí, tará in abar nocor gorí, sói añárar fissá fi ki ki hoiye. Otoso tarar fir hedayot óiye, alhamdulillah. Kintu gumra murid gumra táki giyói, tar keén goittám? Tar ham óiye de Allar hañsé dua gorón, Allah zeno añáre moot foijjonto hedayotor uore rakí, toubar uore rakí, imanor sóhit zate duniyaittú moot goré. Añár murid ól, gumra murid ól, fori toror firi aiyó, heda duha no goijjó, munkere jihad no táikko, jihador biruddé propaganda no goijjó, gali guluc no goijjó, inottún bas aiyó. Añár gumrahiyotor obostar kilib zin, inore tuáñra fail gorí gorí bibinno zagat rakí manúcor zehen muntocor goror. Añí fissá faijjó ziyat así to. Te hísafe añí kilib in añí no fúnir né? Tuáñra ki ki goror, ki ki no goror? Etolla añár gumra murid ólore hetab goillám, Allah tuáñrare, tuáñrar tokdirot hedayot asé dóile gorouk, notoba ei Mog Borma Buddhist ar sontrasi terrorist Mog bagir, ei ze ekkán rasta ektiyar gorí tuáñra ze heda duhat fori giyó goi, tuáñralla duniya ahérat duno jahanot dordonak azab. Duniyait to tuáñra zilloti ar beizzoti óiba, zikká zaiba ikká, dhorot táiba, hóufot táiba, fisót to ehóno dhoror hon, hon laibo tuáñrare. Mootor fore yó tuáñralla beci dordonak azab asé. Yahá tok ke tuáñra gumrahiyotor obostát táki dan sahawot goillé yó, in Allar hañsé hono ajor no faiba. Yián tuáñr munafiki ar gumrahiyotore dhakibálla goródde tolla. Allah pak añára gumra murid ólore hedayot gorouk. Añí fissáfor fokkóttu yián nosiha añár gumra murid ólore. Ze munafik zara mujahidin loi zara ducmoni gore, tarar casti ki? To endilla soccai mujahidin tákonor bawujudiyo mani no lodde óile faisala ki? Nisottú ayate korima tuli diya giyé. To zara munafik, ítara muzabzab. Na musolmanor, na tara oinno dórmor, na tara Yuhudir fokke, na musolmanor fokke, na tara ei ki nam zani musolmanor háir há, na endilla oinno gaire muslimor háir há. Taralla Allah pak beca beci gozobnak. Yiántu bicécoto babe Sura Mujadalar 14 nombor ayat tuli diya giyé. Ar taralla ki casti? Yiántu Sura Nesar 145 nombor, 45 nombor ayat tuli diya giyé. Lamba tofsir torjuma, bibinno hadis, bibinno hekayot. Tar gurufot dile to fura zaiboi, añí to muktosor hotá yián hoitam sair, zara munafek, hono cuba sára, tara oinor sobsaite nisor dorozat táibo. Ar taralla hono mododgar no milibo. Tar mani dordonak azab. Haralla, bicéc gorí zara munafikin asé, mujahidin ólor biruddé propaganda gore, propaganda gore ar tar fuare fuare munker, itaralla beci dordonak azab. To iballa lamba bohos, bicéc gorí hadis corifot asé, ar endilla ayate korima, aró wagaira wagaira ayate korima asé. Tai muktosor hotá hoitam saidde, yián to zara munafikin asé, zara ei jihadore inkare, munkere jihad, ar mujahidinor loiyore ducmoni gore, taralla beci dordonak azab raikké Allah subhanahu wa taala. Illa, endilla oinno ayatot asé, ze bicéc goríyore, zodi háles touba goríyore Allare forifunno bábe maniyore zodi tara mumenor hátarot aiccé de óite gile, taralla beci boro ajor azim asé. To ei hísafe Rohingya millotor bútore endilla mukhalifin in beca beci fa za, ya ada forar namot, ya mouloir namot, ya muftir namot, waja hubbud duniya. Ek to duniyar muhabbot, arekkán wa karahiyatul maut. Arekkán óilde moutor dhor. Tiañr lalos, duniyar lalos, janor lalos, moutor dhor. Inor harone becir bák manúic gumrahiyotor rastat za, hókor ikká manúic luti nuwaiye gumrahiyotor torof beci za, kiyunke gumrahiyotor ze ekkán zit asé, ei zitor harone rasta yián ektiyar gore. Zunore coriyotor bacár moidde munafek hoó za. Te ehón munafek hara? Zara Yuhudiyór loi tole tole at, gaire muslim loi tole tole at, arek saidottú musolmanor hañsé aiyóre sócca imandar kuwala. Musolmanor ikká aiyóre sócca imandar kuwala. Yahá tok ke cófot gorí hoibo tuáñre. Hotá no buzó? Ítarar nomaz, dua, zikir azkar wagaira wagaira nek amal ó tui maze maze dekíba. Kintu sócca musolman no, musolmanore héda duhá de no, borong tara héda duhát fori za. Tara musolmanor afon no, endilla gaire muslimor afon no, tar nam munafek. Etolla Allah pak endilla munafikin olottún añára onarare hefazot gorouk, zunolla Allah subhanahu wa taala beci dordonak azab raikké. Ayate Tauba. Sura Tahrim, ayat nombor 4. To, endilla Sura Zumar, ayat nombor 53. Sura Al-Shura, ayat nombor 25. Endilla Sura At-Tauba, ayat nombor 102. Wagaira wagaira, aró ayat wagaira asé. To yián to khulasa hotá óiye de. آیت توبہ مسلمانوں کو اللہ کی رحمت کی طرف بلاتی ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے رجوع کرے، توبہ کرے اور اللہ کی بخشش و مغفرت سے مایوس نہ ہو۔ اس کے لیے سچے نیت اور عمل ضروری ہے۔ Tóile acá gorí buzí faijjó, zara añár gumra murid ól asó, añár kilip loi loiyóre bibinno zagar moidde nocor gorí goríyóre tuáñra añár murid ól zun añár gumrahiyotor obostár moidde zunor sohbotot añí táki, húd añí nize gumra ói geilam boi. Hotá no buzó, zara añáre fir mainnila endilla añár murid zun ehóno social mediar moidde gumrahiyotor obostát maincór loi propaganda gorór. Kukkáto zun beci boro dordonak azabor mustahek gumra ól asó, bicéc gorí Saudi Arobot aró bibinno zagat, endilla bicéc gorí Saudi Arobot kissú ar beci gumra murid ól asó, ar gumrahiyotor obostár kilipore beci hefazotor sáte rakiyóre tara firolla afsus gorer, añárar fir ken gumra ói gel goi, ibá ken jahannomi nor, ibá ken azabor mustahek nor. Tar zara endilla murid ól asó, añí tuáñrare hetab gorir ze añí touba gorí félaiyi, alhamdulillah, ahéri touba. Etolla tuáñrareyó toubar dawot dir. To añí Kiyá añí yián no hoilé gunágar óiyum. Etolla añí tuáñrare toubar dawot dir. Tuáñra sóccai touba goró. Ruju ó, firi aiyó. Ar endilla propaganda gorón, munafiki gorón, héda duha gorón, musolman musolmanor birudde propaganda gorí, bibinno social mediar moidde zin gali guluj zin gorór, bicéc gorí añí tuáñrar sohbotot tákile beci gumra ói geilam boi. Endilla ar gumrahiyotor obostár kilip zin asé, háraf kilip, in becir bák kilip in tuáñrar bod sohbotor harone óil. To kiyá tuáñra beggún, tuáñrar uore cóitan musallot óiye, ziyánor harone tuáñra duniyait ahérator azabor mustahek. To tuáñra joldittún joldi touba goró, firi aiyó, notoba tuáñra azabor mustahek óiba. To endilla ar gumra murid zun asó, añí tuáñrare hétab gorír, Allah pak tuáñrare touba nosib gorouk. To endilla ARSAr birudde, moidane jongor birudde, ar endilla munkere jihad zara ói giyé goi, bicéc gorí añár murid ól, húd tuáñrar fir hedayot ói giyói, alhamdulillah. Iyattún bare boro fohóror hotá ar ki óit fare? Ar sobsaite beci boro afsus gorír, añí tuáñrar fironor baade diyó beci boro afsus gorír, tuáñra ehóno hedayotor fotót luti no aiyó de yíanolla. Allah pak tuáñrar dilor halotre bála gorí douk. Ar ahér no dóile goríbar kissú nai. Tuáñrar tokdiror moidde zodi jahannam táke, azab táke, tuáñrar tokdiror moidde zodi beizzoti ar zilloti táke, añí goríbar kissú nai. Tobe añí házur onuród gorír, añár endilla murid ól, gumra murid ól zun asó, añár kilibore beci hefazotor sáte rakíyore bibinno zagar moidde nocor gorí gorí, share gorí gorí manúcor zehen muntocor gorór. Allah tuáñrar moto zun añár gumra murid asó, Allah tuáñrare behétor andazot hedayot gorouk. Agor hedayot nai de óite gile Allah pakor elomor moidde zendilla sokto dordonak azab asé, endilla sokto dordonak azabor mustahek gorouk tuáñrare. Tobe añí beci tuáñralla dua gorír, tuáñra firi aibolla, ahér no aiyó de óite gile añí firor duc di laf nai. Acá gorí añár murid ól buzí faijjó zun social mediat añár kilipor gumrahiyotor kilip loiyore zin bibinno zagar moidde propaganda gorí gorí duñror, Allah behétor andazot añár gumra murid ólore hedayot gorouk. Kiyá tuáñrar fir hedayot ói giyói, tuáñra ehóno gumrahiyotor fotót táki giyó goi. Allar elomot asó de óile Allah pak tuáñrare hedayot gorouk, notoba tuáñrare azabor mustahek gorouk. Zodi tuáñrar tokdir mukoddor asóle háraf, añí tuáñrar sohbotot táki, añí asóle age óite buzurg bála manúc asílam, kintu tuáñrar bod sohbote añí uggwá bála manúc háraf ói geilam boi. To ei hísafe añáre bilahér tuáñra fir mainte baiddo óila, waki onárar fir sáfe hoila. Kintu alhamdulillah, Allar fozole Allah pak doiyar meherbani goijje, nekkar forhezgar buzurg bái bondú ókkole handi handi Allar hañse dua goijje, behétor andazot Allah dua kobul goijje. Ar añí nize yó Mokka Modina zaiyóre Allar hañse beci hedayot saiyi, alhamdulillah. Allar fozole añí ahéri touba goijji. Allah pak zeno añáre moot foijjonto toubar uore rakíyore zeno imanor sóhit duniyait tuli za. Ar añár gumra murid zun asé, unora Allar elomot asé de óile behétor andazot Allah hedayot gorouk, notoba Allattún zendilla sokto azab asé, endilla azab, gozob duniyai ahérat dunu jahanot tuáñrar uore musallot gorí douk. Une Abu Majed sáfor ekkán kilibore video banaiyore, yián social mediat gurar. Ó joiye de, ta Abu Majed sáfe zin hotá hoiye, kintu ICJ-r befar loi hotá hoiye, ere kissú dolil adilla hon torze torika loiyore ódde ba óibo de, inor barot kissú hotá hoiye de na. Kintu bilkul ICJ ba ICC zin kes mamla soler Gambiyar adalotot. Tare Rohingyar fokkor ukil zin asé, bilkul itara ekkán hon torze torika loi ki hoódde ba ki hoibo de, in loiyore kissú hotá tuli ainne de, in mukhalefin ókkole kilib inore hodin propaganda goríbolla, social media gorom goríbolla, beimani goríbolla. Itar age kilib hodin fune, funi baade hotá honnán hoikká giyé, in sai baade endilla kilib ekkán loi tarfore onarar afosor bútore hoziya bazai dibar hodin torika loiyore gure de, dhoóñr dhoóñr hodin kukkáto sontrasi munafek Saudi Arobot ar bibinno decot endilla guraguri goríye. Hotá no buzó? Bicéc gorí Jamaate Sahabar micon ziba, bortoman zomanar buzurg ólor micon, Jamaate Sahabar micon, nomunari ARSA tonzim, ya Rohingyar bútore zun zalem Buddhist government ya sontrasi terrorist Moku Mog bagire target goríbolla, nicana banaibolla, zunottún baiddo ói uça foijje genocide-or harone. Unore zun target nicana banar, mujahidin ólore. Endilla hodún kukkáto sontrasi Yahud Nasarar zonmogoto háraf manúic hodún social mediat asé. Rohingyar bútottu Rohingyar nam diyore Kintu Yohúd Nasarar fore hácor nocor óibo de endilla hono bodbokto zib zontu zanuar zun asé, un endilla kilip in loi loiyóre propaganda gore. Te onorattú zinis buzá no foribó. Etolla hotá hoitó yó, ekkán hotá hoibar cóto, añár kilip fánore kibábe ekkán banaibó de munafek, mukálefin, Yohúd Nasara ba Buddhist government, murti fuzari, sasto bái, zeçato bái, Rohingyar namor uore, Rohingyar bútore goliyóre, eilla munafek, beiman, dúkabas, jasus, forma tabbe jasus zun luwai táikke, e zalem ókkole kilip inore zot dhoilla bodhoilla gorí banaiyóre heda dúka goríbo, yíano matát rakón dorhar asé. Etolla Allah pak tamam hozorot ólore bála rakók. Sobsaite boro bodkismotir hotá, ei endilla hodún háraf manúic, zib zontu zanuar zun, marhá maijja, marhá maijja hodún gumra háraf manúic zunolla, mani duniyaittún táiyore hálote tarár kirdare buzá za, wajib óiye unolla azab. Endilla hodún bodbokto zib zontu unor fuare moloi buli hoi, mufti buli hoi, hodún zanuar duñredde, dúkabas duniyaidar, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Endilla zib zontu zun asé, unolla aró beci boro afsusor hotá. Allah pake somosto zib zontu zanuar ólore Allah hedayot gorouk, tokdirot asé dóile. Notoba zañça zutar lati duniyait maincór muntú hátte aibó, moutor foriyó dordonák azabor mustahek óibo zanuar un. Allah e somosto zib zontu zanuar unor tokdir mukoddorot hedayot asé dóile bála. Notoba inolla estegfar goron, yahá tok ke 70 bar estegfar goille yó ham no óibo. Hotá no buzó? Etolla kiyá? Un óilde marhá mara, marhá mara hodún zanuar, zun munkere jihad. Etolla endilla zib zontu zanuar Yohúd Nasarar thengle koinna kuttar mok bagi edde Buddhist governmentor falla kuñir boni zun. Allar pak zominot táki, bibinno decot táki, social mediar moidde zun hárabi gorer, mujahidin ar endilla mozlum Rohingya zarare dóitte dóroiya nai, tíyaite saiya nai, zun nirufai óiyore fidda balot thíki, tarattú ostro átot luwa foijje, zug zug dóriyore zarar uore genocide soille. Endilla mozlum zun asé, unor biruddhe propagandakari zun, un óilde bortoman zomanar basa munafek zunolla dordonák azab. To zunolla azab duniyait de ahérat duno jahanor moidde koz ói zargói. E gozobi insan unor tokdir mukoddorot hedayot asé buli mone no. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.